I aviá un còp un monièr, aviá tres filhs. E totes tres, per dire, èra pas bien riche. Coma eritatge, n'aviá a lor daissar qu'un ase, un gal e un cat. E alara dièt a l'ainat: tu qu'ès lo pus vièlh, prendràs l'ase. E lo quatren, tu prendràs lo gal. E lo pus pichon, tu prendràs lo cat. E alara per ma fe, lo paire moriguèt, l'eritatge n'èra pas bien gròs. E se faguèt l'ainat: me cau partir pel país, veire se pòde far fortuna. E se n'anèt amb son ase. Arribèt dins un país, n'aviá jamai vist d'ase. E tira, quand un dimèrgue matin, a la sortida de la messa, e mon òme, bota son ase al mièg de la civada, e t'anèt al bistrò, buguèt un bon còp. Quand lo monde sortièron de la messa, diguèron: Dieu, lo diable al mièg de la civada. Vau quèrre lo curat, e lo cau venir. Lo curat se'n va alai amb son esparson, mès dont mai esparsonava, dont mai l'ase anava vai el. Aquel monde pres de paur. E lo garçon ainat, qu'èra aquí al bistrò que beviá, lor diguèt: Mès de qué avètz paur, monde? Ah, paure òme, se nos vesiatz aquela bèstia qu'es alai al mièg d'aquel blat. Tenètz, vos donariam tot l'òr e tot l'argent que poiriatz portar. Ah, aquò se pòu faire. E va quèrre son ase, tira, mème aussi de paur que l'ase vengue bien. E se n'anèt. La fortuna facha, ce que i aviá prometut, i donèron. Tornèt dintrar chas el, e plan regalhardit e plan riche. E dièt a son fraire: Chas ieu, mon ase, ai plan facha fortuna. E oui, se faguèt lo quatren, mès de qué vòs que ieu fasca amb un gal? E ben, n'as qu'a faire coma ieu. Partiá dins un país tot a fèt luènh, n'aviá pas jamai vist lo jorn. Anava quèrre lo jorn a pels palhassons. E ne'n portava pas bien, quand èra aquí, lo jorn èra acabat. Alara que lor dièt: Ieu ai vist una pichona bèstia aquí dins lo ceston, qu'ací vos lo fariá venir lo jorn. Ah, paure òme, vos donariam tota vòstra fortuna, l'òr e l'argent que poiriatz portar se nos fasiatz venir lo jorn. E ben, se lo faguèt, i a qu'a botar aquela bèstia al polalhièr. E deman matin, veiretz qu'auretz lo jorn. Mès qu'a fach, bota la bèstia al polalhièr, a mièjanuèch, lo gal cantèt: Cacaricò! De qué nos ditz? Nos ditz que lo jorn part. Se tornèron dormir, a 2 oras lo gal torna cantar: Cacaricò! Cacaricò! De qué nos ditz? Nos ditz que lo jorn es a mièg camin. Se tornan dormir, a 5 oras del matin lo gal torna cantar. E de qué nos ditz? Mès cantèt tres còps: Cacaricò! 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 De qué nos ditz? Vos podètz levar, lo jorn es arribat. En efèt, se levèron, lo jorn èra arribat. E i tenguèron bien sa promessa, lor promessa qu'i avián facha. I donèron l'òr e l'argent qu'i avián prometut, e l'òme se n'anèt. Dintrat chas el, dièt a son fraire lo pus pichon, per dire que n'aviá que lo cat: E qué siás fach? E ben, soi anat dins un país, paure òme, i a pas cap de gal. E ben, anava quèrre lo jorn a pels palhassons, e m'an donat tota ma fortuna per que lo fasque venir. E non, l'autre dièt: Mès qué vòs que fasque ieu amb mon cat? Aquel aussi de caton, de qué vòs que ieu fasque? Anèt dins un país que i aviá pas de cat. E tant qu'un manjava la sopa, ne'n quilhèt quatre amb un baston, per parar que les rats i conhèsson pas l'escudèla. E sabètz qu'aviá del trabalh. Alara lor dièt: Ieu ai una bestiona aquí dins la museta que se vos amassariá vòstres rats. Oh, paure òme, quana fortuna que vos donariam pas, se nos podiatz amassar aquestes rats. E tira, lachèt lo cat, vos dètz pensar que les rats n'avián pas paur del cat, e ne'n manjava tant coma ne'n voliá. E alara, al bot d'un pichon moment, les rats, n'i aviá pertot de tuats. E la setmana d'après, tornèt partir, coma son fraire aviá facha sa fortuna. E aquò's ainsi que les tres filhs del paure monièr fèron fortuna amb un pichon eritatge.